Владимирович. Ирткен чыл тоозылчатханда хайдағ тайах алғазың? Лучший пожарный диплом, анаң ниме, благодарственное письмо сенатордаң. Валерий Усатюк хол салған, я? А хайдағ даа марығ полған ма? Ну, чайғызын конкурс полған, анда участвовал полғам. И аны хысхызын ла мына сыйых сыйыптыр. Нинҷе кізі араласхан ол марығда, хайдағ марығ, республика синіндегі бе? Республика, я. Точно пілбинчем анда. А пістің ол чӱлгелер араласханнар ба анда? Чох, пу федеральный уровень, МЧС аразында же, по Хакасии, противопожарная служба, районнар, городтардаң отдельно полча. Е, син анда хайдағ орында пол парғазың? Пастағы. Команда, личный зачёттар, я? Чох, личный зачёттар ла полған. Е, син анда нинҷе кізінің аразында пастағы орында пол парғазың? Точно пілбинчем анда. Пістің мында часть аразында иртірілген пастап полды. Анаң пу ниме, республика же. Мартин, ам чоохтап пир, хайди син пу профессияны таллап алғазың? Син школаны хайда тоосхазың? Ӱс-Чӱлдегі школаны алай хайда? Ӱс-Чӱлде 11 класс тоосхам. Анаң хайди пол пу тоғысха парарға сағыныбысхазың, хайда ӱгренгезің? Физкультурный хотел поступить, и ниме, анда биология орнына общество орташа. Биология сдавать полғам. Анаң парғам медколледжтегі лечебное дело сдавать полғам. Мағаа теелер оригиналларын пирді, син ал поларзың. Улуғтар кирек тіпчелер. Анаң тӧрт позымда сағынысхам, может, медицинаға тың ла нимес чар мағаа. Анаң ниме. Мағаа кем-де чоохтирға, пожарный безопасность азылған училищенің пискілері. Анаң андар парғам, поступил анда, 1 балл читпеен, 2 балл читпеен, бесплатныйға. Иҷе сағдырысхам, иҷем тіпче, ниме, поступать полча. Полысхам, анаң 1 чыл анда платный ӱгренгем, прай чирде араласхам, спортивный соревнованиелерге чӧрҷеңзім, училище соонҷа же. Анаң мині бесплатноға переведе. Ну, ол хаҷан даа иди полча, я, ӧткіннерні, артыхтарны соонаң тикке киріпчелер. Я. Синің профессияң хайди адалча? Пожарная безопасность, пожарная техника пазох. А син тоосхазың аны ирткен чылда же, я, хайди даа алда диплом ӱчӱн чатханың истілген. Ол пасха диплом полған. Минің прай ӱс диплом. А пасха дипломнар нимедеңер? Хайдағ специальностьтың? Строитель, ікінҷізі учитель БЖ. Сағаа ещё школада тоғынарға чарир, я? Я. А пу ӱс профессияның аразында син ӧрт ӱзӱрҷең тоғысты таллап алғазың, я? Я. А хорғыстығ нимес, пу синің хорғыстығ тоғыс нооза? Хорғыстығ, ну, мин ӱгрен пиргем, и мағаа чем пу тоғысха? Химический нонзын тоғынмасхам. А нимедеңер анда хынарға кирек ол тоғысты? Хорғыстығ нооза? Адреналин алчам же, чӧрчем, тохчам. Ӱзӱрерге, кізерге полды. Синің ам должность хайди адалча? Пожарный, третий класс. Хайдағ класстығ тіпчезің? Третий. Ӱзінҷі, анаң соонаң ікінҷі пол парарзың, анаң пастағызы пол парарзың, я? Я, каждый 2 чыл чарылча, сдавать классность. Тоғыс орның хайда синің, хайдағ городта, хайдағ районда? А, Харатас городта. Харатас, а пістің аалда идӧк ӧрт ӱзӱрҷең служба пар, анда тоғынарға хынмазың пістің аалда, Ӱс-Чӱлде? Я, хынмаам. А ноға? А мин пастағызын же тоғынғам Рудник чайда, анда 2 чыл тоғынғам. Анаң сығара Асхыссар переводить полысхам. Асхыста 3 чыл тоғынғам. Предложение пол килген, анаң Харатассар. Чазыларым чӧп парғам, анаң мині пеер алғаннар. А хайди полып сағаа андағ чӧп кірген Харатассар парарға? Сині хайда-да кӧр салғаннар ба, сизін салғаннар ба? А мында таныс арғызым мында тоғынча. Ол ағаа сығдыратхан, мында место парча. Кірерге сағынмазың, документтерді всё апарғам мындар. А город, районнарның санында сала сидік арах полар, я, тоғынарға? Анда кӧп хадыла туралар. Каждый раз хайда-да сыхча. Иң не аар мындағ хайдағ вызов полған Харатаста тоғынчатхан аразында? Вызовтар кӧп, прайзында. Хайди, ой, чоохтап полбассың. Пӧзік хадылығ тураларны ӱзӱрерге сала сидік арах полар, я? Я, анда этажтағы туралар уже, лестница же ӱрілдіре кӧдіріп, анаң, если алтында хабыс полза, пірее ол этажты прай надо кізілерді сығарарға кирек. Піди киноларда кӧрзе же, пожарканы пу лестницазынға піди турғызыпчалар кӧзенексер. И аннаңар андағ піди мындағ сығарчалар кізілерні. Сілердең андағ полған ма кирек? Иди ещё киліспеен, но пістің андағ машина пар мында, лестница. Иди ещё киліспеен, что лестницаны сығарарға кирек ол кізілерді. Син пірезіне чӧптирҷіксің ма пу тоғысха парарға? Кізілер хорыхпас ползалар, анда індіг ӧткін чапчаң арах. Мағат чахсы тоғыс чоохтирым. Ну, хорыхтығ, я. Ну, хорыхтығ, конечно. Чоохтирҷіксің пу профессияға парып? Я, чоохтирҷіксің. Хорыхтығ даа полза, чӧптирҷіксің, я? Я. А лично чуртасха тус халча ба мындағ тоғыста? Сутка тоғынчам, 3 кӱн тынанчам. Квартира нимелер аларға маңнандаң ба? А, чох, албаам. Полар, я? Чуртас кӧзідер. Талғазың ма? Семьяң пар ба? А, чох, талғазаам. Нинҷе чыл син пу нимеде тоғын паризың син? Март айда уже 10 чыл. Март айда 10 чыл полар. О, хайди, тус табырах иртче. Андағ полған полза че, кӧзідімге, пазох ниме, школа тоосхан ползаң, пу тоғысха парарҷыхсың пазох? Сағыс итчеткенім, конечно, ну, улуғ профессияға парарҷыхсың. Академия чӧріп, кӱстенчеткензер. Піди дее можно полған поступать поларға академияға, а мин образование алғанза сағын сухманым. Временно аны иртче табырах. Син паза синің улуғ харындазың Дима пістің школаны, Ӱс-Чӱлдегі школаны тоосханнар за, я? Сірер ноға гимназиязар алай ба Асхыстағы лицей нимелерзер парылыспаазар анда? 8 пе, 9 класс тустарында. А мин ӱгренчеткенде, ниме, ибде хайҷан кізі кирек полған. Анда даа сағыс полған, алды даа пістің уғаа кӱстіг ӱгретчілер. Чахсы піліс пирчелер. Улуғ алғызым ӱгретчілерге читірчем. Синің класснаң кем полған? Кічіг класстарда Лариса Леонтьевна полған. Ну, пілдістіг. Анаң Вера Михайловна полған, Вера Ефимовна полған. Сынап кӱстіг ӱгретчілер сірерді ӱгреттірлер. Пістің пу ӧсчеткен тӧлге хайдағ чӧптер пирерҷіксің? Хайдағ тоғыс аларға? Читірерге чоохтим, кӱстензіннер ӱгренерге, ӱгретчілерді чахсы исчезіннер, ойында ползыннар, кӧріннер, поступать поларға хайдар, кӱстері читер, хайда сағынчалар, кӱстензіннер, кірзіннер. Чахсы даа ӱгрензе сағынчам, пасха хайда кірерге сағынчалар, киліс пирер, чахсы даа ӱгрензіннер. Мартин, сині пос чонның патриоты тирге чарир ба? Син патриотсың пос аалының, пос чонының. Чарир сағынчам. Но мин сині кӧрчем, пірее чирде пірее ниме полча тіп, Мартин анда. Арғыстар хыртыпча поларлар, я, андар-мындар. Я, арғыстар, арғыстар килче. Разница чахсы чох. Виктория Николаевна, чоохтап пирер, ноға сірер Мартинге чаратхазар пу ӧрт ӱзӱрҷең тоғысха парарға? Школа тоосханда позы парысхан поступать поларға, ниме, прежде ӱгренерге кірерге. Анаң ӱс-тӧрт кӱн пазынаң килген, чоохтапча, пожарныйға ӱгренерге кірчем тіпче. А ноға парғанчам андар, анда хорғыстығ же. Мағаа экстрим кирек тіпче. Анаң хаҷан ӱгреніп алған, уже тоғынған, Рудничойда тоғынған, анаң Асхыссар, анаң Черногорсксар, анаң Черногорскта тоғынчам тіпче. О, мама, тіпче, экстрим кирек полбаандыр тіпче. Хайдағ-да хорғыстығ, пожар ӱзӱртірлер, хайдағ улуғ ӧрт полтыр Черногорскта. Хайдағ хорғыстығ полтыр тіпче. Вот тоғызынаң самый ол нимезін кӧр полған, анаң тіпче, экстрим кирек чох полтыр мында. Но хынча ол позының тоғызына. Виктория Николаевна, Мартиннің ідӧк ниме, ОБЖ ӱгретчізінің дипломы пар полтыр. Ещё хоза анда пір диплом пар полтыр. Пу тоғыстарға аны хайди-да сӱрті полҷаң оңдай чоғыл ба? А ол пу хынчын тоғызында тоғынча, аннаңар мин аны кӱстебинчем, ӱгретчі тоғызы, уғаа сидік тоғыс. Мин аны ОБЖ ӱгретчізі полбазын сағынчам. Пожар ӱзӱрерге тоже сидік. Чӱрегіне чарапчаң тоғыста тоғынып одыр. Ну, дежурство чахсы ла ирт парзын, амыр ла ирт парзын. Полған на дежурствода иртен турзам сағынчам. Че пӱӱн мағат дежурство ирт парзын, амыр ирт парзын. Іҷенің чӱрегі ағырча, я, палазының ӱчӱн. Хайди ағырбас. Полған на дежурствозын прай пілчем мин. Анаң пірееде сығдыратчам. Дежурство амыр иртче бе? Иртче, че чахсы. Только сдвинутся тучи над родиной, значит, люди попали в беду. Поднимается сила народная и спасает родную страну. И пускай непогода стеною, и пускай не летит самолёт, МЧС, ты всегда наготове. Мы уверены, помощь придёт. Мы грянем: слава МЧС, и нет тревог. Мы грянем славой МЧС, и с нами Бог. Пусть знает каждый человек, и я, и ты, что есть в России матушки, спасатели страны. Мы поддержим народы братские, нашу помощь запомнят в веках. МЧС, ты всегда наготове, и Россия в надёжных руках. Мы грянем славой МЧС, и нет тревог. Мы грянем славой МЧС, и с нами Бог. Пусть знает каждый человек, и я, и ты, что есть в России матушки, спасатели страны. Мы грянем славой МЧС, и нет тревог. Мы грянем славой МЧС, и с нами Бог. Пусть знает каждый человек, и я, и ты, что есть в России матушки, спасатели страны. Мы грянем славой МЧС, и нет тревог. Мы грянем славой МЧС, и с нами Бог. Пусть знает каждый человек, и я, и ты, что есть в России матушки, спасатели страны.